Aborokiwa bakorwase ebunge ya Bobasi MP County ya Kisii and Nyamira University Niche College nigo besokire na kwemurunganiria okonyorwa wage bursary gento batebire nigo gekobaire na magega ase amasomo abo nabono nigo bamochire mu bunge bwenseme yo Vincent Obiri aso konyorwa kwena na osekubwatoka chi bursary gento bamuganirie kwango ya omurobere yo elio ko bakonya kwegenderera buya ase amasomo abo muri keto Josephat Hamisi na manki Chingaki eserikali enene yabwatukire chibesa chikiganja keligia CDF echikoba chikokonya abana anene ase chibasari bono nigo aborokiwa kurwa ase constituency ya Bobasi bamumochiri omobunge bwenseme yo Vincent Obiri asikeli batabire anyore ko bagakubatoka chifom nabo igo chibesa icho chibasari echikokonya abana ase chisemi chiabo Kisii National Polythenic Omorayo ito Vincent Obiri. Ogatwa chi form last round. Sayo gatu promise na chi passage week on time. To aganyire bado nchiraika. Atote tomato konyo ko irango sieke rutora abanda matem tora akora at least chito bush. Togendra sama somo ito na ntuntuta to chiko baba abara iba mam. Njano mwanafunzi ko Kisii University. Asamari tangoro ku Sylvester Sagini. Ko Bobasi constituency. Omo MP ito Vincent Obiri momanyi na tote pass last time. Ntomo sigete. Na ande round yetu tagata to ya pass because you trail mono. Ata constituencies ba receive rich pass chiabo. So what we watch him ata pass ito in time to korama tem altra nyara ka ba to ko suma matem to ya ase omorem. Bago kwana ase Polytechnic ya Kisii aboroki gwabwo nigo bamochire chi obisi cha CDF ase constituency ya Bobasi ase stara ire gatambukiro kende gyonsi koene kyabuna abana banyane ko bago ichule chifomu echo nechibese chikunyara koba chikobwato kwa ito Honorable Vincent Obiri momanyi once go dore trending ata sukumirita ko Bursaries. I remember last time betere tukaenda media tukamurikira marube tukamwachi matumata 72 hours na whatever akamanya wacha consider wanafunzi yako wa bursary nchiensinyire because chi constituency ile chivo value education and in one way or the other Obiri mpaka na bet supported akamanya kusoma kimasomo kieka Obiri yako bene mia masomo ase Bobasi kieka weranga lazima Obiri abetere ukube bursary. Kwa majina naitwa Lucy kutoka Kisii Polythenic. Sasa sisi hapa tuko kwa hii nini tunataka hii pesa ya Bursaries tunazitaka sana. Tunafaa kunini kuregister for exams, tunafaa ni kusoma tena, tunafaa kukaa class tusome ndo tukae concentrate tupite pia si tukae elders wa kesho. Nonyera bo magiga yabarabo ko irige tambukiro anne gutarira chiyo bisichina ko mwakeresimi aboroki wawe nigo batebire tibaranyora lichibu elikonyara ko baliko baisanekia anene chinga kibune chibaganete ko baguchure chibasari na konyora chibese cho asobwango. I'm the president ya Bobasi Universities and Colleges Students Association. Bono natemiro kwa na hivyo ngosi sana vya constituency including Obiri omanyane. Natemiro kumwakire sibi. Natemiro utumia WhatsApp kwa bakwanira. Lakini chi response toko nyora ni chama tusi. Tuaramiru ukiona kwenye imefikia paka toko cha kukosoa media tumejaribu peaceful methods zimeshindikana. So Obiri atike gosori abwate yo gutuma abantu bae group gotorimi inga nto basoko bori Bursaries chile response toka nyora nchiringa eti Bursary tari lazima monyore imeandikwa wapi pesa ya Bursary njiri kwenda gochi national government kuripoteri gataseni Ndizi TV kurwa Polytechnic ya Kisii yigotoka MP County ya Kisii elitana na Josephat Hamisi.